Kalle äsja ütles, et kriis on üks suurepärane võimalus muutuda paremaks, pääseda arengu teele. Aga ma lisan, et kriis on siiski ka kõige suurema tõenäosusega hävingu algus. Kriisi ka kui inimene on haigestunud ja on äkki tekinud kriis, siis peavad kõik hinge kinni, mis nüüd saab. Kõige suurem tõenäosus on äkki surm. Sa ei oleks sisse võtta. Mina ei tea, võib-olla kiire ole ka. Sa räägid nii kõvasti, et... Räägid nii kõvasti, kuuleb niigi. Ei ole, ma olen mingi sisse ka. Mul on mingid aparat. Aga teine võimalus on, et jääb raskelt põdema ja tõesti kolmas võimalus, et hakkab tervenema. Me loodame seda viimast. Aga iseenesest ei teki, päris kindel. Ja ma pärin prillid ka ette ja Kristjan Puusilt oma ettekandes juhtis meie tähelepanu sellele, et kriisi puhul või kui midagi, keegi on sattunud kriitilisel teele, siis üsna sageli otsitakse võimalusi põgenemiseks. Kes kuhu põgeneb? No võimalusi on palju. Kes alkoholi, kes narkootikumidesse, kes töösse, sporti, seksi, ükskõik kuhu. Kui keegi kuhugi saab, peaasi, et ei paistaks välja. Peaasi, et ei oleks aega mõtelda selle üle, mis tegelikult juhtus. Aga muidugi on ka teisi teid. On võimalik teha nägu, et pole häda midagi. On võimalik ignoreerida. On võimalik ka asuda võitlema, millest oli juttu. Ja näis, kui halvaks võib olukord minna, et inimestel saaks villand. Et ütlevad, vaata, rohkem enam ei tagane, nüüd hakkan võitlema. No, võib-olla ma seda lootsingi, aga... Ole ka neist, edasi järg. Läks. Iseenesest ei lähe paremaks. Siis tuleb tõesti selg sirgu ajada, siis tuleb öelda, et aitab. Aga nii nagu täna ka esimese ettekandes väga selgelt oli öeldud, et ega teised kuskilt kõrvalt kuigi palju siiski ei saa. Ja üks kõige ohtlikumaid asju, mis Eestis on, see on need igasugused nõunikud ja abilised. Kes tahab vaielda? Küsimus ongi selles, kuidas ise seisuda. Ja ka abiks võib nimetada ainult seda, tänu millele saab ise seismamaks. Igasugune toetus, mis muudab, tekitab sõltuvuse, on kahjulik. Ka väiksel lapsele ja igal ühele. Ka ravimisõltuvus. Sõltuvus on väga ohtlik, kahjulik kindlasti. Ja ka Aafrika rahvad on nii viletsas olukorras, nagu nad on, põgenevad, kuhu saavad, peamiselt see igasugust abi tõttu. Aga veel üks niisugune põhimõttelist laadi täpsustus, et seda, mis on nässus, ei saa paremaks muuta. Jälle keegi ei taha vaielda. Ei saa. Saab, minu vabandused, aga me oleme eri arvamusel ja pärast räägime täpsemalt, miks ma niisuguse küsimuse esitasin. Kui me tahaksime midagi, et midagi muutuks, siis me peame tegelikult avastama, miks on korrast ära. Muuta saaks põhjuseid. Mitte seda tegelikult ennast. Ühiskonnas ja ka arst ju ravib inimest. Ja selleks, et ta saaks inimest ravida, peab ta avastama hälbimise põhjused. Ja ühiskonnas on samamoodi. Me peame avastama, miks on mingi protsess sattunud kriitilisele teele, miks süsteem tervikuna ei funksioneeri normaalselt, muutub vääras suunas ja ei arene. Arengeks ole kvalitatiivset üleminekute järjepidev jada täiustumise suunas,
Aga kvalitatiivsete üleminekut teada hääbumise suunas on taandareng. Ja kui me oleme küllalt tähelepanelikud, küllalt suure elukogemusega ja oleme fikseerinud, et ühiskond ei arene mitte ja inimeste elu ei ole kooskõlas ootustega, sel juhul me peaksime avastama, miks on nii juhtunud. Ja nüüd, pangem nüüd tähele ühte asja, nüüd argneb. Esiteks oleks vaja vähendada, eal juhul kõrvaldada takistused, tõkked, aga teisel puhul ja samal ajal ja sinna kõrvale on vaja avastada, mis on puudu, mis on vajalik ja mida tuleb kas täiustada või lisada. Mõlemas suunas. Ja nüüd rõhutan sellist asja ka veel, eks ole, et mingite juppidega tegelemine ei vii kuhugi. Silmas peab pidama tervikut. Areneda saavad üksnes isereguleeruvad süsteemid, mitte osad. Osad muutuvad, tegurid muutuvad, aga arenevad ainult süsteem. Ta mitte süsteemne tegutsemine rahuldavaks ei saa kujuneda. Aga lähme nüüd edasi. Ma arvan, et me peame lihtsalt teadma. Kui ei kogemuse varal ei tea, siis tuleb uurida. Siis tuleb süsteem luua, mudel luua, mudeli abil tuvastada põhimõtteliselt olulised tegurid, nii need, mis on vajalikud ja mida peaks hoidma, kui ka need, mis on vajalikud küll, aga ei ole rahuldavad, järelikult peab täiustama, kui ka need, mis on ülearused ja millest tuleb vabaneda, ja need, mis puuduvad ja need tuleb lisada. Nii siis üles on jagunes meil neljaks oluliseks komponentiks. Ja areng, nii siis oleks meie see keskne idee, mille nimel me tegutseme. Ehkki igapäevaselt me peame hoolitsema selle eest, et süsteem funktsioneeriks. Funktsioneeriks normaalses rütmis, sobivas suunas ja selliste tagajärgedega, mille pärast oleks piinlik ja pärast peaks kahetsema. Nii siis funktsioneerimise, muutumise ja arengu ühtsus on oluline, aga selleks palevuseks oleks siis ikkagi areng. Nüüd rõhutada tuleb meie arutusest täna ka seda, et arendada mitte keegi, mitte kuidagi, mitte midagi, mitte kuskil kuidagi ei saa. Ka last ei saa arendada. No, kui kellelgi õnnestub tõesti kurjale kirja ära saata, siis see loode hakkab arenema loodusseaduste järgi, eks ole, ja me ei saa arendada. Ja ta sünnib siia ilma ja siis, kui kõik hästi läheb 9 kuu pärast, aga ühiskonnas on samamoodi. Ja ühiskonnaseadused, loodusseadused ja mõtlemisseadused, ehk loogika, on need asjad, mis tuleb ära õppida. Selle heast tahtest, et hakkame tegema, ei piisa. Arengu eeldused tuleb nii siis avastada ja see fail, mis siin teie ees on, ega ei ole mõtet siin hakata maha kirjutama kiiresti ja pähe õppima, pole mõtet. See on kõigile kätte saadav, nii et edaspidi saab kodus sõpradega koos ja oma ette vaadata edasi, mõelda, laiendada, süvendada, ega niisugused käsitlused ja see, mis praegu on ja ka mis edasi tuleb, ega need ei saa olla lõplikud ja täiuslikud ja niimoodi ideaalsed. Vastupidi, need on mõtlemise algatamiseks ja me oleme kogu aeg teel, kohal jõudmine võimalik ei ole. Kõik muutub, areneb, täiustub ja iga üks on looja, selle täiustaja ja muidugi ka uurija. Lisan selle koha peal ühe natuke esimesel pilgul võib-olla kellegi jaoks natuke naljakana tunduva märkuse. Selgeks saab mingi asi, milles me tahame süveneda, mida me tuleme kuskil konverentsile kuulama ja kuulame teisi inimesi ja selgeks saab midagi peamiselt ja ma ütlen nüüd natuke liialdades võib-olla ka siiski üksnes, juhul kui õnnestub seda kellegi teisele seletada. Ja kui see teine inimene hakkab rääkima, et jah, vaata, tõepoolest,
ja nii et sellised hääli tegema, siis hakkab endale selgeks minema. Temal veel mitte. Aga kui tema hakkab seda edasi omakorda seletama oma inimestele, siis saab temagi selgeks. Ja nii nende teadmistega on. Kusjuures pangem tähele, ega teadmine ei tegutse, isiksus tegutseb. Teadmiste, oskuste, arusaamise ühtsus on väärtus. Aga siit praegu see teadmine, ega sellest ei piisa. See on vajalik, aga mitte küllaldane. Nüüd peab oskama seda kasutada ja aru saama, miks on nii. See miksi juurde tuleb, jõuab mõteldes, mitte õppides. Mõtlemine, kui analüüsime, sünteesime, võrdleme, vaatame, modelleerime, avastame, miks on siin seda, mida ei tohiks olla, miks on seal see puudu see, mis peaks olema. Ja nii et ma kutsun kõiki edasi mõtlema ja seda vähest, mida ma siin saan teile näidata, ainult käsitada mõtlemismaterjalina. Nii siis primaarne on iseregulatsioon, mitte juhtimine, mitte see, mida tehakse, vaid kui õnnestub sättida süsteem funktsioneerima nii, et ei oleks vaja juhtida, ei oleks vaja valitseda, ei oleks vaja seal administreerida ja nii edasi, siis on hästi. Ja selle reguleeritava süsteemi täiustamine on põhjendatud üksnes juhul, kui see viib iseregulatsiooni poole. Nüüd see loogika, see otsimisloogika on teie ees nii nagu mina sellest aru saan praegu ja mida ma söandan soovitada. Siia võib panna keskele ükskõik mille. On inimene, ühiskond, areng, eks ole, aga selleks, et asja nägema hakata, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Igast vaatepunktist paistab mingi eriline pilt. Ma olen üliõppistel mõnikord joonistan üks nelinurga tahvlile ja küsin, mis see on. No nemad vaatavad, eks ole, mis nelinurga. Ma ütlen, ei ole, see on püramiid põhjalt vaates. Siis teen teise samasuguse veel, tõmmad niisuguse risti sisse, küsin, mis see on. Jälle püramiid, end tipust vaates. Kolmnurk niisugune ja külje pealt jälle püramiid. Siis teen niisuguse rombi, eks ole, kriips keskele. Jälle püramiid, serva pealt vaates. Tähendab, kõik on püramiidid. Õigeid vaateid saab olla iga asja kohta küllad üsna palju. Selleks, et näha inimest, inimene kui indiviid, inimene kui pois või tüdruk seal, nii pikk, nii raske. Inimene kui ühiskonnaliige, inimene kultuuri esindaja, inimene kui rollide kogum, tööjõud, eesmärk, vahend, igas. Nii kui me vahetame vaatepunkti, teine pilt. Ja selleks, et ühiskonda näha või ükskõik, mis asja näha, tuleb leida kõigepealt küllalt palju vaatepunkte. Kus on küllalt palju, no keegi ei tea, mida rohkem, seda uhkem. Edasi tuleb vaadata, millest ta koosneb, milline on struktuur, ehk kuidas jupid üksteise suhtes paiknevad, genees, kuidas tekis, see konkreetne või üldse, filogenees, ontogenees, dünaamika, kuidas ta funktsioneerib, muutub, areneb ja milliste omadustega ta on, mille alusel oleks võimalik teda korrektselt kirjeldada. Teab, see on see eeltöö, 1, 2, 3, 4, 5, 6. See järel vaatame, millest ta sõltub, majanduslikud, õiguslikud, sotsiaalsed, poliitilised, energeetilised, kultuurilised, tehnilised, tehnoloogilised, ökoloogilised ja nii edasi. Ühesõnaga, et me midagi ei jätaks iga sinna vahele, vastasel juhul on nässus. Pole mõtet lihvida tünni mõnda lauda, kui teist lauda kõrval polegi ju. Teab, kõik pead olema, siis on tünn, muidu ei ole tünni mitte. See tünni mudel on Eesti talumehel olnud ei tea, mis ajast juba mõtlemise mudeliks. Ja see järel vaatame, mis sellest sõltub. Kui sellest asjast ei sõltu suurt midagi, siis ei tegelda üldse. Aga kui sellest sõltub väga palju, no siis peab ju süvenema, siis peab hoolikalt tegelema. Argumentatsioon tuleb siit. Tegeleda vaeva peame nägema siin. Et tekiks see, tänu millele saab tegelikult tekida see. 1, 2, 3, nüüd valsi taktis loogika. Ja mina mõtlen selle varul. Ja kui hakkate proovima, mul on hea meel, kui kellelgi hakkab meeldima. See on päris hea mõdel, enam lihtsam ei saa olla, aga see toimib. Nüüd ma toon siia ühe väikse näite lapse vaatepunktis. Lapse puhul on siis selge, eks ole, millest sõltub tema areng. Esikohal ma põhjus on kõige magusam. Kõige magusam on uni. Ja
see on kõik, kõik värske õhk ja värske toit ja kõik see asjad, eks ole, jooksmine, liikumine, kindlustunne. Ja lõpuks on siin viimasena nimetatud ellust, õrnust ja armastust, aga kui see oleks pandud esimesena, siis oleks võib-olla veel täpsem olnud. Aga tähtis on, et teame ju küll. Me ju teame enam vähem ka seda, kuidas ühiskond funktsioneerib, muutub ja millest sõltub, eks ole, teame ju. Noh, aga mis siis? Ei tee ju. Kui siit mõni paneb 120 hotellist mööda, kas me ei tea, kes roolis istub, ei tea, et siin sõidetakse 50. Teab küll, aga ikka rikub. Ja kõik kohad on täis inimesi, kes teavad, teavad, aga ei arvesta. Ja selles on nüüd üks raske koht. Kogu see mõtlemine ja see teadmine, õppimine ja need on mõtet siis, kui seda arvestada tegelikult. Aga ja sellistest tutvumisest ja niisugust saalis istumisest ja ei piisa kindlasti. Vajalik on asi endale selgeks teha, mitte natuke vaadata. Ja nüüd see subjekti, olgu see siis inimene või üks ras, milline inimeste kogum, kes toimib aktiivse algena, ehk subjekt, selle areng on loomingu funktsioon. Rõivalooming, toidulooming, suhtelooming, tekstilooming, kunstilooming, looming, igas asjas. Loovus on see jõud, mis viib edasi. Mõtet viib edasi ka sünergia. See, mis see nagu lumekuul hakkab veerema, mida allapoole saab, see suuremaks läheb ja lõpuks on laviin. Laviinid viivad eest, laviinid rikastavad, need murravad puruks kõik, mis takistab. Aga see selline loomepotentsiaal on subjekti ja ka ühiskonna edenemise üks absoluutselt vajalik eeldus. Mul on, noh, ei ole tea, mis kena siin öelda, aga ma ei saa ütlemata ka jätta. Eestis on lõpmata palju andekaid inimesi. Eestis mina ei tea, mis asi see on, kas see on see Maarjama värk või, aga siin on väga palju annet ja sellised inimesi, kes on noh, sündinud siia ilma ikka väga, ma ei tea, looja või loodus on ikka nii väga elde olnud. See on imetlusväärne, aga väga paljud vanemad ka ja õpetajad ka ei oska seda märgata ega ka oluliseks pidada. Ja tegelikult väga suur osa, ma arvan, et cirka 90% andest hukkub enne, kui laps jõuab sinna põhikooli. Ja see on meie üks kõige hirmsamaid asju. Rahvuslikuks põhirikkuseks ongi anne, mitte turvas või põlev kivi või ma ei tea, mis asi. Aga anne. Ja seda peab hoidma nagu silmatera vastasel juhul ei ole Eestil välja vaateid. Väike rahval siin suurte hulgas peale vaimu jõu väga palju muu peale loota ei ole. Kes tahab vajelda? Ma loodan, et mõni ootab veel natuke. Nüüd, niisiis, seda ma juba mainisin ja lähme edasi. Ja nüüd, kui me vaatame, mis iseloomustab inimese arengutaset, aga ühiskond on, ma ei ütleks, et inimeste summa, vaid hoopis teine kvaliteet, teine asi, aga ikkagi me peame ju teadma ka, mis iseloomustab seda taset. Ja mis ma panin siia lihtsuse mõttes, et kohe ühiskonna juurde ei läheks, vaataks ennem ennast. Ja see ei ole ka mitte selleks pandud, et kedagi teist hinnata, vaatame ennast, igaüks ise, ennast. Teistele ei ütle. Aga pange endale hinded ära ja siis vaadake, palju kokku tuleb. Ja kui mõni siin on ikkagi nii nullile lähedane, siis pole väga tähtis, kui palju on teised, siis on ikka null. Nulliga korrutamisel. See on koduseks ülesandeks edas. Ja nüüd on... Siin nurga sees on üks niisugune pisike kuue vektoriga mudelikene. Pange need sõnad,
et see siia ja vaadake, et see ka terviklikuks jääks. Tähendab, tähtis ei ole mitte see füüsiline ega vaimne, vaid füüsilise vaimse ühtsus. Ja Coubertin ka ütles ju, et terves kehas terve vaim, tegelikult ta muidugi ütles selle lause natuke teisiti, ma igaks juhuks mainin. Ta ütles nii, et terves kehas peab olema ka terve vaim. Ja see on natuke teie asi hoopis. Nüüd intellektuaalse ja emotsionaalse ühtsus, kõlbelise ja sotsiaalse ühtsus. Ja tähtis on, et mitte üks või teine või kolmas, tähtis on, et ükski neist ei puuduks. Vastasel juhul on teised mõtetud. See kadub mulle endelt. Ma olin siin. Ma ei tea, mis nüüd saab. Ah, hakkasid tulema või? No näete. Ja see sama mõte, aga nüüd natuke teise nurga alt nähtuna. Ja sama asja me peaksime nüüd siis vaatama, et miks see siin on. Sellepärast, et kui ikka inimesed tegelikult käivad kõvasti koolis, on igasugust paperid, aga haritud ei ole mitte, siis Eestil väljavaated ei ole. Ma ei taha küsida, kes tahaks vaielda. Ja sedagi saab kodus natuke vaadata ja igaüks oleme ise selline, nagu me oleme, ja meie lapsed sellised, aga ühtlasi me saame ju hoolt kanda ka, et Eestimaal osataks seda kõike oluliseks pidada. Ja sellest sõltub Eesti tulevik, olulisel määral. Kas inimestel on võimalik kujuneda haritud inimesteks või ei ole? Paar päeva tagasi, küllap on siin saalis keegi, kes kuules, ja Vikker Raadio Uudis Plussi saadet. Ja saatejuhti intervjueeris ei kedagi nii väikest venda, vaid Haridus- ja Teadusministeeriumi analüüsi osakonna juhatajat. Ja analüüsi osakonna juhataja ütles, et üks asi, mis talle südame peal käib, on see, et tüdrukutest liiga väike osa õpib kutsehariduses. õpib kutsehariduses, no mõtlegi. Õpitakse koolis, eks mitte harituses. Annaks õnne, et õnnestuks kellelgi kujuneda haritud inimeseks. Aga kui ministeeriumi analüüsi osakonna juhataja ei tee koolil ja haridusel vahet, siis Eestil väljavaateid ei ole. Ma loodan, et keegi ei taha vaielda. Aga muidugi me peaksime vaatama, et töötatakse tegelikult põllul ja vabrikus ja laudas. Aga koolis töötab, võib-olla koristaja ja kokad töötavad, aga kool on rajatud mitte selleks, et keegi saaks seal töötada, vaid ikkagi kool on õppeasutus, kus õppe- ja kasvatuse ühtsuses kujuneb haridus. Ja see, nüüd on see kokkuvõttev lause, Eesti arengu ja püsima jäämise eelduseks on haritud rahvas. See tähendab, et me peame saavutama olukorra, kus Anne ei hukku, ei kodus, ei lasteaias, ei koolis, ei ülikoolis ja võimalik oleks kujuneda haritud inimeseks. Mina mõtlesin oma, et mis asja teha. Ja tuli mul meelde tarkus, mis on juba üle 2000 aasta vana. See on see vana Rooma tarkus juba. Ja ta ütles niimoodi, et kui on kuskil midagi on täiesti nässus, siis ei maksa hakata tekitama korda juurde, siis on vaja anda vabadust. Ja ma tõesti tegelikult arvan, ehkki see võib kõlada metsikult, aga arvan seda, et juhul kui mingid ametnikud, eriti ütleme ministeeriumi tasandil, ei segaks, siis Eesti haritlaskond on võimeline korraldama täiesti normaalse haridussüsteemi. Kui ei sega, siis on võimalik. Aga kui segatakse, siis ei saa. Ja järelikult ongi üks koht, kus selg sirgujad on võitlus selle eest, et kujuneks Eestis rahuldav haridussüsteem. Lähme nüüd edasi.
nüüd läks palju. Need hariduskontsentrid, mis ole kõik väärivad tähelepanu, on praegu teie ees kollase kirjaga ja nendest kaks on suhtiselt vähe käsitletud. Aga eriti tähtsad. Ja see on see üsa haridus, mis saab inimesele osaks enne sündimist siia ilma ja selline kõik see emotsionaalne pool ja tema ka see kõik saab alguse sealt. Nüüd see pesaharidus esimese kolme eluaasta jooksul inimene omandab ema keele ja mina teadvuse ja kõlbeliste ja esteetiliste arusaamade süsteemi, mis on ilus ja inetu, sobiv ja sobimatu ja kohane kohatu ja kõik see, mis tervet elu tegelikult määrama hakkab, see kujuneb ju kolmand eluaasta lõpuks on inimesel käes. Aga parajasti need kaks esimest on praegu, noh, ütleme pehmelt öeldes tähelepanu alt väljas, et mitte öelda kõvemini. Aga mis puudub edasi, siis haridus kõne all tegelikult ju ei ole. Kõne all on õppe, õppekavaga ette nähtud teadmised, oskused ja praktiliselt kukubki nii välja, et üsna suur osa Eesti noortest ja mitte ainult noortest, vaid ka teistes vanusgruppides teavad päris palju, oskavad üsna vähe, aru ei saa peaaegu mitte midagi, mis puutub ühiskonda eriti, loodusse ja nende vahelise seosesse ja ütleme, majandusest räägib, kogu majandus ja majandus. Küsi kelle käest, mis see on, millest jut käib, mis asi see on, millest see sõltub? Siis vaadatakse selle otsa, nagu sa oleks mingi pahandusega hakkama saanud, mida sa küsid, eks? Aga noh, ühesõnaga selle koha peal on üks koer maetud. Pidin peaaegu küsima, kes tahaks vaielda. Aga nüüd vaatame korraks seda sama selle struktuuri ka. Üks asi on see, et teadmised, aga tõesti teadmised omandavad väärtuse juhul, kui nad teadmiste oskust ühtsus ikkagi on. Aga nüüd edasi, siin on see isiksuslik ja subjektne olek, inimese olek. Kui see on see õppetelg, see horisontaaltelg, siis vertikaaltelg on kasvatus. Ja see haridus ongi siis ikkagi õppe ja kasvatus ühtsus, mitte üks või teine. Aga edasi tuleb ju see, mis tuleb arusaamine ja mõtlemine. Arusaamine tekib selle mõtlemise kaudu, aga mõistmine suhtlemise kaudu. Ja see praktikat siit kogemust ei saa välistada hariduse juures. Vastasel juhul teab, ja ma ütlesin juba, päris palju, aga noh, ei saa aru ja ei mõista ka ju. See telg on nii nõrk, kui nõrk olla saab. See telg, see horisontaal telg ei ole nõrk, see on enam vähem. Aga kuna see punane on nii nõrk, siis ei saa rahuldavad kujuneda ka seda teist diagonaal telge. Ja praegu me oleme siin Eesti Vabariigi aastapäeva künnisel, aga neid, kes minevikku päris korralikult teaksid, ega nende leidmine ka kerge ei ole. Aga tänu mineviku tundmisele, pangem tähele mitte teadmisele või oskamisele, tundmisele, tekib ja vaatas kogu selle klempri toimel läbi mineviku tundmise, see sama tuleviku aimamine. Teie seisja saandab öelda, et hariduse mõõduks ongi ette nägemise ja äratundmise võime ja see on Eesti arengu üks oluline tegur. Igaks juuks ma panin koduseks vaatamiseks siia veel, kuidas me saaksime teadmise kvaliteeti määrata. Mitte tema olemasolu, teab viis, ei tea kaks, eks ole, vaid ikkagi teadmise kvaliteet on väärtus. Ja selle poole, ma arvan, et keegi ei imesta, et ma nii palju püüan tähelepanu pöörata sellele hariduse poolele, aga nii see kord juba on, et iga lind laulab ikka nii, nagu tal nokk on loodud. Nüüd tahaksin paluda tähelepanu selle, et me peaksime käsitlema probleeme. Kuidas me selle kätte saame? See sõna probleem on kasutusel kogu aeg, eks ole, igas lehes, igas raadios, igas probleemid, suured, väiksed, eks ole, siin ja seal, eks ole, peamiselt välismaal, aga
Kui te võtate nüüd kätte mingisuguse nähtuse, mingi asja, mingi süsteemi, mingi organisatsiooni, ükskõik mille, staatikas, mingil ajahetkel, kuskil, leiate tema kõik olulised karakteristikud. Panete ennast eksperdiks, käsitlete iga vektorit kui 10-pallist skaalat näiteks, fikseerite iga skaala peal, kuidas seis on, kõigis, kõiki omadusi arvestades. Ühendate need hindamispunktid, saate kujundi, mis iseloomustab, seis on praegu selline. Ja nüüd loote kujutlusega, kuidas oli mingi aeg tagasi, samadel alustel teete, nüüd võrdlete seda, mis oli sellega, mis on, ja saate mingi teadmise selle kohta, mis on läinud paremaks, mis on läinud halvemaks, miks on nii, hakkate juba mõtlema nende tegurite üle, aga nüüd loote kujutlusega, kuidas praegu peaks olema. Kui võrdlete seda, mis on sellega, mis praegu peaks olema, ongi probleem käes. Probleem ongi see vastuolu, tegelikult vahel, kui meil ei ole ükskõik, kui meil on aktiivne suhtumine sellesse vastuolusse. Aga samal alusel nüüd võime luua ka kujutluse lähemast ja kaugumast tulevikust, mida me käsitame eesmärgina. Ja vaata, mudelite kaudu hakkab tekkima konkreetsus ja selgus ja küllaldane süsteemsus, sest kordan, mittesüsteemsed käsitlused rahuldavaks ei saa kujuneda. Aga mudelite varal on võimalik küllalt süsteemselt ja korralikult teha. Kordan veel ühte asja, kui me avastasime tegeliku ja vajaliku võrdlemisel need vastuolud, saame kätte juba nüüd edasi põhjused, miks need vastuolud on tekkinud, ja nüüd alles tekib võimalus luua meetmete süsteem nende põhjuste muutmiseks. See tegelikust ei saa muuta. See sama asi. Muuta saab need tegurid, põhjused. Ja need tuleb avastada, sõnastada, avalikustada. Ja kui avalikustada julge, siis ühiskonnas midagi ei muutu mitte. Ja arvan, et see on selge. Nüüd võttis silmad kirjuks igal ühel, aga seda siin on saalis, ma tean lihtsalt mitu inimest, kes on selle mudeli kallal aastaid mõelnud, see ei ole täna öösel unes ka tekkinud, see on ega tükk aega juba. Ja pangem siin tähele mõningaid väga olulisi asju. Otsustamine kui protsess on üks ühiskonna püsimise ja inimeste kodanikuna tundmise fundamentaalne eeldus. Ma ei saa siin detailselt kõiki käsitada, see umbes üks 6-tunnine jutt oleks. Aga ma tahaksin rõhutada, et otsustamisega kaasneb ju nüüd otsus, tuleb teha otsus. Inimesed tahavad uskuda, et nad on ikka targad inimesed, tegid hea otsuse. Aga kuidas see ilmneb? See ilmneb otsuse täitmisega. Ja nüüd ilmneb niisugune huvitav asi. On kaks asja, aktiivsus ja vastutustunne. Need kujunevad läbi otsustamise. Just nagu tasuta kaasanded. Aga kujutage ette ühiskonda, kus vastutustunne, et kellelgi pole, iga üks irskab nagu pehe tuleb ja aktiivsuse asemel on passiivsus, hoolimatus, no vaatame näis, mis seal välja tuleb, ega nad peale lolluste nagu nii midagi väga teha ei oska ja mis seal tulla saab, aga noh, vaadate, ikka võib. Ja niisugune ühiskond, kas selle peale saab loota või? Saab rajada lootuse või? Ei saa ju. Ja petu ühiskonda täiustamine mõistlik ei ole. Tuleb hakata ehitama üles ühiskonda, kus inimesed saaksid osaleda oma elu ja elukorralduses. Saaksid osaleda, mitte pealt vaadata ja 4 aasta tagant oma ääl ära anda. Mis jutt see on? Mis ühiskond see on? Demokraatlik kindlasti mitte. Praegu oleks õige koht vaielda, aga vaidlen pärast pool. Märkakeb, et nüüd otsused tuleb täita. Aga täitmisega, noh, siis ühest küljest juhtida, aga saavutada iseregulatsioon, sellest me rääkisime. Aga nüüd saavutame tulemusi, aga ka tagajärgi. Ma onnistin siia tagajärjed punasega.
juhtub, alati tuleb kaasa ka midagi niisugust, mida keegi ei tahtnud, aga ikka tuli. Mõned inimesed koolis ka ju vanemad ja teevad kõik, et lapsed kasvaksid arukad ja tasakaalukad ja targad ja südamlikud ja viisakad ja korralikud ja ausad. Ja. Aga mõni on pätsuli ja kapakas. Mõni tuleb üks kõik kuskohalt rääkima. Ja muidugi tagajärgide puhul oleks vaja siis mõelda ka ühtlasi mingi kompensatsiooni ja tõkestusmehanism. Teab kõigepealt tõkestus, aga kui sellest ei piisa, siis ka kompensatsioonimehanism. Aga muidugi mõista, tulemusi on tarvis veel väärtustada ja tugevdada. Ja toimivad mitte seal huvid, vaid huvid, tahte ja usu ühtsus. Nüüd aga ma tahaksin väga paluda tähelepanu sellele rohelisele paunale, mis on otsustamise ümber. Ja ülal pangem tähele on seal eesmärk, aga eesmärk on mõte, eesmärgil on mõte ainult juhul, kui on ka vahendid. Eesmärk on suhteliselt lihtne püstitada, aga peab suutme ette näha, mis siis juhtub, kui me selle eesmärgi nüüd tegelikult tõesti muudame otsuseks ja hakkame otsust täitma ja mis siis otsuse täitmisega kaasneb. Eesmärgi seadmisel peab seda suutme ette näha. Kui seda ette ei näe, siis ei ole üldse tegutsema hakata ju. Aga nüüd vaat see roheline paun, mille sisse on kirjutatud valikusituatsioon. Siin nüüd on üks ühiskonna arengu, aga ka igasuguste teiste inimkoosluste arengu seisukohalt ja rahulolu seisukohalt ja aktiivsuse vastutustunde kujunemise seisukohalt põhjapaneva tähtsusega detail. Ta otsustamine on võimalik ainult valikusituatsioonis. Sundsituatsioonis, kui inimene tunneb, et sundsituatsioon, siis peab tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud, siis kui kästud, seal kus kästud, selles, mis kästud. Ja vaid pidada, suu kinni, tegutsema, ja kiiremini, ei vahe aknast välja, ja rutemini, ja sigaduste vormid kõik. Aga nüüd valikusituatsioonis tunneb inimene end juhul, kui, ja nüüd neli tunnust, lugeda neid kuskilt ei olema, mitu aastat elust ma ei ütleks, et raisanud, aga kasutanud selleks, et selle üle mõelda. Esiteks, inimene peab tundma, et ta on küllalt vaba. Keegi ei tule talle kallale siin aga mojal, nüüd aga hiljem. Ei talle ega tema lähedastele üldse niimoodi tema elukeskkonnale, tema maale. Küllalt vaba. Teiseks, tal peab olema vähemalt üks alternatiiv. Või sama lause nüüd teiste sõnadega. Peab olema vähemalt kaks, enam vähem võrdset võimalust. Ühel ühed plussid, teisel teised plussid. Siin on miinused, seal on miinused. Alles nüüd hakkab inimene mõtlema, kui on üks variant, siis peab loll olema, et valid. Mida sa valitsid ühes sõrmel? Aga kui on kaks või rohkem, siis alles hakkab mõtlema, mida siis võtta nüüd, mida jätta, miks? Siis hakkavad inimesed arutama. Nii siis alternatiiv peab olema vastasel juhul. Ei ole üldse sellist eelistusotsuse tegemise võimalustki. Kolmandaks. Peab olema võimalus lisada alternatiive, sest seal võib isegi viis olla, aga no sobivat ei ole. Siis peab olema võimalus lisada, kaasaratud ennast, kui on jutt persoonidest. Ja viimane, peab olema nii palju oidu, et saad aru, see on üks tähtis asi. Kui me siin nüüd ei süvene, kui me siin ülejala laseme, kui me siin oletud oleme, siis võib juhtuda väga palju halba, see võib kalliks maksma minna. Ja vaata, kui sellest aru ei saa, siis käitud, siis muudkui annad aga oma hääle ükskõik kuhu, eks ole. Pärast selgub, et noh, nüüd ma pidin pahast ütlema, vabandust. Sain õnneks kinni sõnast. Ma pidasin silmas kooselu seadust. Aga tähendab, otsustusmehanism ja otsustamises osalemine väiksel lapsel kodus, 3-aastane, 4-aastane, 5-aastane, kui me tahame, et tal tekiks vastutustunne ja aktiivsus, vaat see sama siin, sel juhul ei maksa talle rääkida, et tee nüüd seda ja tee nüüd nii ja ära tee sa seda. Ja tuleb aidata ta tasemele, kus ta teeks hea otsuse ja siis tuleb kiita, vaat kus tark tüdruk, vaat kui nii tark poiss, vaat kui hea otsuse tegid. Ja lapsel nagu tiivad kasvavad selga, aga ma ei räägi ainult lastest. Ja tähed, küsimus on see, et kas kui Eestist saab üldse asja, kui saab? Ma loodan väga, et saab. Veel, ikka veel. See ei näita, et naiivne. Aga mina tõesti arvan, juhul kui ikkagi
me oleme valmis mitte ainult kuulama, vaid asja endale selgeks tegema ja siis ka tegelikult elus arvestama. Tänan tähelepanu eest. Miks rahvas kannab kõrgemat riigivõimu? Ma küsin seda teie, kes aastat tagasi te ütlesite mingi Paul-Erik Rumma juurde. Ma otsustasin, et see küsimuse võtan kaasa, sest see on muutunud sissenõutavaks. Ja ei lähe mitte Paul-Erik Rumma juurde, vaid panen küsimusele mõtte juurde. Ja kas te selgitaks, et te minule lahti, mida teete vahet võõrandumisel ja võõrdumisel, teete vahet igasugustel võõrsõnadel. Äkki avaldate nüüd meile, mida tähendab nüüd see kandmine? Et kas me kanname tunnust või keda me kanname või mida me kanname? Tegelikult see küsimus, mille siin äsja esineja esitas, kõnal oli koguni üks niisugune märkus, üks kahtlus ja üks küsimus. Mis puutub sellesse, et tuleb käsitada mõningaid asju korduvalt, ikka veel kord ja veel kord. Sellest ma olen päris veendunud, et esimese kuulamisega jääb paremal juhul mulje, et midagi siin just nagu on. Teise kuulamise ajal tundub, et siin on koguni mitu mõtet. Kolmanda kuulamisega tundub, et jah, selles oleks vaja süveneda. Ja neljanda, viienda kuulamise järel juba tekivad omal mõtted ja asi hakkab minema. Ühe käsitusega ei juhtu kuigi palju tõsiste küsimuste käsitlemisel, peab kordama. Ma ei ole nii loll, et ma ei mäletaks. Ma olen vana küll juba, aga veel õnneks mitte täitsa loll. Ja nii mõningaid asju ka täna ju siin, ma olen aastakümneid käsitlenud. Aga seis on selline nagu on. Ja paljud ei ole nende asjad üle küllalt sügavalt minu meelest suutnud veel järele mõelda ja järelikult tuleb jätkata ja veel jätkata ja vaata näis, kes väsib esimesena. Aga nüüd, mis puutub nendesse mõningatesse mõistetesse, siis tõepoolest käsitlemise aluseks on, tõsiste käsitluste aluseks on teooriad, teooriate põhikomponentiks on mõisted ja mõistete vahelised seosed ja kui ei ole keelt, siis ei saa rääkida, siis ei saa üldse üksteist arugi. Mis puutub võõrdumisse? Siis võõrdumine on selline psühiline pinge, mis tekib see tõttu, et inimene kas ei saa aru, mida seal räägitse, või ta ei tea sellest, mida räägitse, või ta ei oska nende seoseid märgata ja muutub tasapisi võõraks. Võõrdub inimestest, võõrdub seal võib-olla perekonnast, tööst, kultuurist, poliitikast, ühiskonnast, võõraks, muutub võõraks, võõrdub. See on suhteliselt valus asi, aga ja niisugune vaadake, milline osa elanikkonnast on võõrdunud ühiskonnast, võõrdunud tööst ja ka sageli ka perekonnast ja lapsed võõrduvad seal ja nii. See on päris keerukas küsimus. Muidugi sinna kõrvale käivad veel teised mitmest sotsiaalsed pinged, nagu näiteks ka indolentsus ja marginaalsus ja deprivaatsus ja nüüd tuleb jälle, et ikkalt võõrsõnad, eks ole igane paha asi. Aga nüüd teine sõna eesti keeles ei ole üldse võõrsõna, see on võrandumine. Võrandumine. Ja see on nüüd üks eriliselt vastike irmus asi ühiskonnas. Võõrandumine on selline mehanism, kus inimene püüab endast anda parima, teeb, mida suudab. Näiteks kasvatab seal lapsi, kõige oma parima äratundmise järgi hoolitseb, et nad oleksid terved ja tublid ja töökad ja arukad. Ja kui nad siis järsku selgub, et üldse ei ole see, mida loodeti, pöörduvad nad oma loojate, oma vanemate vastu, muutuvad neile vaenulikuks jõuks. See on perekonnas nii, aga näiteks töö puhul, kui tööline oma tööga tekitab ju produkti,
produkt müüakse maha kallimalt, kui on selle väärtus, ja nii tekib lisandväärtus. Lisandväärtuse kapitali omanik paigutab tootmisse tagasi ja niimoodi Marksi arusaamist mööda tööline oma tööga süvendab ise enda eksploateerimist. Seda efekti nimetas Marx töövõõrandumiseks. Ja sotsialistlik revolutsioon ja kõik need asjad kasvasid sellest samast ideest välja. Siin ongi see asja põhi. Ja võõrandumise efekti ületamine oligi see asja mõte. Kahe minutiga see sama efekt, mis on metsikul kombel kannatusi põhjustanud ja miljonid inimesed on selle pärast teise ilma läinud ja no, mis kõik veel tuleb, ei tea. Aga igatahes efekt on, see võõrandumise efekt on ära seletatud. Mis puutub nüüd? Ma näitan siin samas selle sama mudeli peal veel. Märgakem, et siin otsustamiseks on vaja teadmiste, oskuste ja kogemuste ühtsust ja haritud olekut, informeeritud olekut ja kogenud olekut. Mitte mingit dokumente, vaid selles küsimuses küllalt haritud, küllalt informeeritud ja kogenud. Aga ühtlasi ka peab olema teisest küljest õigused, kohustused ja vastutus. Pangem tähele, kõik kolm, mitte üks või teine. Ja nii administratiivses kui moraalses mõttes. Nii administratiivses mõttes kui ka moraalses mõttes. No kui täpsustada näiteks, ütleme siis, no jutumärkides valimistega seoses, mingi hulk inimesi, 101 või rohkem, ükskõik või vähem, on teme rahvaesindaja nimetusega. Formaalne, juriidiline õigus on tõesti seal nuppu vajutada. Aga kuna kuigi palju ei taipa sellest, mis selle otsust, nende otsustega kaasneb, siis ei ole selleks vajutamiseks moraalset õigust. Pole õigust. Kui ei ole mõlemat administratiivset ja moraalset õigust, siis tegelikult ei ole üldse õigust. Ja see on nüüd ikkagi üks põhjapanev koht. Mis puutub nüüd sellesse rahva asendisse ja kõrgema võimu kandjasse, millest kogu see pahandus alguse sai, siis põhiseaduse ja preambulis on tõesti nii. Ja mida see tähendab? Tähendab seda, et soov on selline, et need, keda valitakse looma õigusakte, teostama kõrgemat riiklikku järelevalvet põhiseaduslike institutsioonide tegevuse üle, esindama riiki rahvusvahelises suhtluses ja pidama silma peal selle üle, kuidas tegelikult elu Eestimaal kulgeb. See on Riigikogu liikme neli kohustust. Et need neli kohustust saaks rahvas delegeerida kellelegi, kes seda praktiliselt teeb, peab rahvas olema võimeline eelistusotsuseid tegema ja siis peab olema võimalik valida, siis peab olema inimesi, kelle keskelt saab tegelikult valida. Aga pole ju. Pole ju, keda valida ja tegelikult ei ole ettevalmistust ka selleks, et valida. Ja tegelikult ja järelikult on kogu see säte fiktiivne. Fiktiivne. Vastus on ühe tähenduslikku selgusega öeldud. Ma soovitasin minna küsima Paul Eeriku käest, kes oli Põhiseaduse Assamblee liige, ja osales selle preambuli väljatöötamisel. Aga tegelikult muidugi mõista oleksin ma võinud ka siis, kui mu käest seda esimest korda küsiti, vastata. Aga ma etten ikka veel nüüd ühe detaili. Vastata on mõtet siis, kui tegelikult küsib keegi. Kui seda vastust on tegelikult tarvis. Kui seda sellest üritad aru saada ja seda siis ka kasutada edasises tegevuses, et see ei ole nii sama jutuajamine, lobisemine teemal rahvas ja võim. Tänan kõik.